dopik yo, guys. Oh, don marli, non nelitum hedi, ladak Hikbima village along, ladak Podi Farm do. La Podi Farm along non nambom yo, tovar hingdopik don marli yo de. Apor ite bang ra bari atum lo yo. Yo, inglong atovar mati di, tovar hingdopik ah. Japu Eco Camp. Yo, Japu Eco Camp. Inglong dopik don marli, lapu-an ta camp do lapu. Camp ke hedi lapu-an si do thai yo. Ali hingdopik na lapu-an nai do iphan ta hedi. Non neli kedo hedi ladak hedi, Hikbima village pulo, ladak Pomi Farm pu yo, ladak hedi losai pipine lahai dak pangreng don marli hedi. Dak losai chethap long, chethap longle ne he, jongsi losai chethap long hedi, losai chethapji. Yo, ladak hedi. Athai lame pingke lapu-an ke so view side le yo, inglong hedi, inglong thepikpik jo lahai ke yo ho. Anke ladak hedi la Hornbill Festival hedi ladak nai don, ladak camp nai do atum ta dopik yo ho. Dog show, ladak hedi kapaklang pilo do yo ho. Future event. Ladak hedi dog show, lapen dog show abangke 5 3rd December lo. Pony ride abangke ladak ke 1 to 6. Yo ho. Nangtum theklonglo mati di, anke dak abangke don rilo, non dak lang na. Anke ho pu hedi sop inglong side yo, sop view side lo. Anke ho la inglong angsong lo manda hedi, mat inghun si puma si thur aret lo yo ho. Dak a view lang mepik pen ladak hedi, a place mepik an jo. Anke labangke yo, losai. Losai gari lo de. Losai hem konglong lo. Mohor chine bathai lo, ladak yo. Yo, la photo la bikrai lo, dak ke banghini photo chekup pe hedi, mohor chine apni lo. Yo de. Athai la mepik ladak he. Jo ho, la inglong side lo. A view la mepik. Jongsi ladak hedi chethabi pelong te inut pen 100 lahai lom chot le yo. Lahai long hedi along along dampo lahai chot lo. Yo, latum longhong pangreng hedi la. Jo, songsi pai si kangkai yo. Yo. Laga longhong pangreng athai lo. Ladak abangke alanglitum yo, vokak si pangreng. Ladak hedi kopi pitong alanglitum pangreng ne do. Langdam nang de non he. Yo, lahai long hedi alangtum ladak ke pine inglong long mati di ho, ladak a view ta lang mepik lapen ladak ason ason alanglitum kapangreng do. Yo, lahai lahai di. Jo. Vo kapangreng ta do alanglitum he. Jo, lahai avo ta do. Anke dak abang pitong ne. Oh, lahai avo si yo. Silky pu avo lo de labangke. De ho. Anke yo laso avo ke hedi, labangke ilitum lom ta theklong o mati di, hala veterinary atum along hedi. Labangke a-ok ta ke-ik lo. Pen pu langdam na, ladak ta pisi do ma. Anke yo ladak ke mengsirung, dak ke mengsirung pangreng athai lo. Yo lahai mengsirung pangreng athai. Yo hedi. Anke dak abangke New Zealand White ho. Lake hedi amen lo, New Zealand White pu laso mengsirung amen ke hedi. Anke ladak abangke Chinchilla pu amengsirung. Yo, Chinchilla pulo de labangke. Hadak hedi don marli lang meme o ho. Jo lahai abangke bi yo. Sumini pu abi lo de labangke. Yo, kamen suthu ajor do don marli. Jo. Labangke Assam Hills Goat lo. Pu dolang lam suna. Lahai long ta pi pitong ne kedo thu. Oh, dak abangke yo. Tibetan Merino. Yo, labang hedi. Alangtum lahai alongsi kapangreng pine lahai bi-et lo ako. Hapu ta hedi tent kedo athai do yo. Do, Turkey. Yo, laso avo nangtum theklong mati. Yo, lake Turkey lo, yo, lang meme o. Anke halahai along hedi latum camp nai do athai lo. Hornbill Festival pen ladak an kevang hedi helopik an lo don marli. Mane itum abang hadak kati box dule hedi. Tovar hingnopik lapen lahai along abangke. Along abang ke aphrang phrang pen lo bo, kangni thai hedi. Rong vitlep vitlep lo yo. Inglong side lo dak he, lapu-an ta sob inglong side lo, reserve, reserve mane thengpi thengphrang dopik ladak he. Thengpi thengphrang dopik ma di, latum ladak la boundary ladak he, lahai fencing logai chan di. Fencing logai chan pen anke ladak abang ke pipi ne lahai atum pangreng lo, ladak farm selam lo alangtum hedi. Athai di do mane ladak ke ingsam dop ho mane, Kohima hedi, sob inglong apirthe mati. Ko-an inglong ingtui pikpik anta hedi, tovar lahai me pikpik, tovar me-o lapen alanglitum hedi. Inglong angsong anta hedi hem dolap. Lapen la inglong angsong pensi hedi, inghun ta thurbom lo. Labang ke chek adolong lo yo. Jo. Labang chek lo, anke lapu jaho. Hedi, don marli. Jo, lapu abang ke view lo. Jo, non abang hedi, neli ticket en-et lo, ladak yo. Jo, inut pen hedi, 100 jo. La non hedi, la horse chethap ko la sai he. Jo, pu alanglitum abang hedi, chethap bom lo yo. Bang helo yo ticket ke di, labang ke ride ticket, puni ride number. Lake di 100. Jo, pini ke December 2 lo mati di. Nelitum ladak Hornbill Festival nai lang non pen hedi. Ladak pen lapu-an ta nangjui pen lo don marli. Dak ke hedi ingsam dop tumon hai ta di vangji mat he. Athai ke meso si. Non labang lo de karlui jo. First time lo ide kachethabi pining hedi. Itu ki nam asile? Rocky. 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 Oh, don marli, non abang hedi yo, chethap ejar et lo. Tangka hedi 100 than pen, non abang ke la sai chethap lo. Idu na de ajirding o he yo. Yo. Oh, first time lo chethap long don marli. Oh. Tangplong mepik ki. There hek son itu don marli. Mane mobile chot pon nangkok mati di. Laso lo sai men abang ke Rocky pulo. Hala, ijon abangsi paphrang lo, hala Rohit chethap abangsi hedi. Oh. Thap me-o don marli, hedi hajuk tiktik, hajuk tiktik ayar lo. Asapso vibration son do. Chethap mepik ah. Pu alangli abang ke, ayo, Lungsong official. La ek round lo, hala kemane di. 100 lo la ek round. Hala. Hala abang aphrang namom lo mati di, hala abang ke Rohit lo. Oi, Mister Pu, Rohit. Terang so, pulau. Jo, athai nai le lo, ke di. Idu lo, ke lapu-an lo di. Lapu-an si 100 lo. Oh, ladak lo yo, ke yo. Athai nangle ajar er lo. Kikvima Kohima Nagaland along de ladak pa hedi netum langdam-et lo. Lapen arlo hedi ladak ke pipine lahai dopik ladak he. Langmeme langmeme o do-o laso farm along. Vote ho pipine rabbit lahai tho. Jongsi nangtum hedi ladak jongsi bang pulote lo sai jon phli do. Alangtum hedi ladak vang nai mati di. La netum vang bike thum thom le yo. La bike thum thom pen ke lapu view lo mati. View thai long pen jo. Pu abang ke mohor en bom lo di. Tovar hingno pik yo don marli. Oh God. Yo de hala inghun hedi langsong pensi thurmon man le yo inghun he. Kona antong ni. Lapu nang lang bom de, ko antong ni kele hedi. Helo pik lo ne. Mate ha inglong son rong chebat nangkok chini pin lo netum ta. Hei, apa ne dam ilo buho lake inglong lo bu. Oh, kedi buho, iya bu yo. Yo, mo ke vang ma hedi, lapu nang chelo plot plot cholo pu ke dam ma karlu pon lok. Tovar mesen puson hedi arleng arlok ta mane dam mesen titi. Yes, tovar jongsi ke meme luplong hedi. Dam mane. Oh, laso ateng abang asapso maju maja ho. La harlong angkling angkling yo abang hedi dam mane. Nephan ateng de ho angsong si aphu chonglo lake le ho. Mane non karlu ponlok lo mati di. Jo. Good, good. Wah. Wah. Wah deh, wala jaga tu. Wah, jo, domani dak athai nangle chet le jo. Jo, atu hadi pomar lo de kerang pe. Jo. Jo, bai side pe hadi, tum jo kerang jo. Bai ri khum long pe hadi, bai ni, bai ni lo de. Jo, bai ni lo pe, bai ni, bai ni lo, tum bang throk lo. Jo. Bai ning tang kring kring po masi pine Super Splendor pine lahai puson hadi, nelitum bang un-e lo jo. Jo. Anke lahai along pen hedi, lahai along ke rong sai de. Lahai along hedi rong hedi step, step, step jo ho rong hedi. Anke ho lahai abang dam un-elo. Ladak abang hedi, ladak athai mepik si di lo tum ho abang heloving pen tovar kevang lo hedi. Jo athai hedi la mepik anke hala arum jo an hedi hem hem do thai ho. Alanglitum e khiti miti nangkeklem hedi. Laso athai lo. Jo ho. Anke pu ke bo lang mepik jo. Ho. Bo. Don marli, non nelitum ke hedi Hornbill Festival. Lapen apirthe nanglo, nangle rok hedi, pu amat lo emang nama pu meme set lo neli ta hedi. Jo, anke lapu abang ke athai. Athai hedi jo ho, hala nangtum theklonglo mati di, lake Kohima ke sop pen kangtui nai nai anglong lo de lahai abang ke. Ingtuipik ho lake aphu chongche dap lo bon jo ho don marli. Jo ho aphu chongche dap lo hala abang hedi, inghun si dopik anglong hedi. Atovar abang kopu pen ne chini pin lo. Lapen lapu lo hedi lahai along alanglitum khiti miti keklem athai lo jo. Jo. Lahai ke nelitum ke abang group side lo. Non ladak pen di nelitum ke dampo pulo. Mohor video lahai chinep ejer lo mati di. Jo ho puna thu hedi la mepik lo. Lapen ladak aklam an hedi sop hem alanglitum la sai kati kiki dodo mati di.